Hai guys, hari ini kita mau sharing resep minuman jeruk nipis yang biasanya kita minum kalau batuk nggak sembuh-sembuh. Bahannya simpel aja kok, cuma perlu 3 buah jeruk nipis, 3 sendok teh gula, dan air panas. Bikinnya juga gampang. Yang pertama, larutkan gula dengan sedikit air panas, lalu aduk-aduk sebentar. Kemudian, belah jeruk nipis jadi 2 bagian, lalu kita peras airnya. Selanjutnya, campurkan air perasan jeruk nipis ke dalam air gula, lalu aduk-aduk hingga rata. Ini bisa diminum sehari sekali sebagai obat batuk, dan dalam 3 hari biasanya sudah kelihatan hasilnya. Selamat mencoba ya!